Hello, hello, ladies and gentlemen. Ɛn Kinyɛ Jany, cä bɛ raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bä wä direct to my topic. Kä topic inan in bä ruac thi̱n, derɛ la ti kɔn in lar kɛ ja̱a̱ŋ. Thaban, kɛ dɔ̱ŋ tekɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ thok, ca kɛ liŋ kɛn. Kä tekɛ nɛy ti la wu kuec kɛ thok, ka̱n kɛ liŋ kɛn. Ɛnɔ. Thaban topic dee mi wa̱thi̱n bä wä direct, and then bɛ play mi ŋäc yi thok ja̱a̱ni bä. Biɛ you translate kä ram mi la wu mi kui̱ thok ja̱a̱ni mi la bi wä nuɔrä. Ɛnɔ. Ma in bɛ tuɔ. Ci raan nya̱a̱ piny kä da̱a̱ ëë. Acin mickila tɔŋ diet kɛ mothoni nɔk la nu tɔŋ kɛn tɔŋ na kuma ni mothoni kɛ yɛ pɔl. Acin mothoni ci raan nɔk wänɛ ya mothoni bi raan jiɛn nɔk la kɔk. Ɛ ku ŋä nɛk mothoni ŋu kɛ kɔc. Ɛn ɛ cia liŋ ɛn lukɛ mi yɛn ɔ. Thaban lukɛ, ja̱a̱ŋ mi yikɛ cop guäär in mi gua̱a̱rdan ɔ. Mä ca käp ɛ kɛn, cɛ mɛri nan in kualɛ mɛn yɛ nath Gɛrnyalɛw ni. Thaban Gɛrnyalɛw la kɔn thieni jɛ nu ŋäc thok ja̱a̱ni kɛ kui̱ thok ja̱a̱ni. Mä yiëë jiɛ, garɛ mɛ ram mi cɛ garɛ man cɛ yɔrɛ kä gua̱n ti kɔn in la wu, nyieny ni kɛ kɛ thin. Ɛnɔ. Thaban kɛ ɣöö tɛkɛ raandiɛn mä la wu mä ca nä, and then cɛ guɛy piny. Ca kut cɔl ɛ garman. Ɛnɔ. Mä ya cɔl ɛ garman yɛ wee cɛ, ɛ raan cɛ guɛy piny nä kɛ wäŋkä. Ɛnɔ. Ca kut jiök garman yɛn wee kä okay, kɛ ɣöö nyieny yɛn kɛ naath wee yɛn cu ja bia cap, bia kɛ nä. Riet ɛmi yɛ lar kɛ thokdɛ cɛ wee cap kä cakɔ kɛ näk ɛn täämɛ kɔn ba kɛ näk yɔɔk kɛ wädär. Mi cɔal kɛ wakɔw kɛ thok ja̱a̱ni ɛ wädär. Mi liŋ ni gɔaa kä wec nani ni la wee kua kɔn murder kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ kä kua cap kɔn kua kä murder kä canɛ kɛ bi ŋa̱c. Mi cɔal kɛ wakɔw kɛ luk kɛ ja̱a̱ni ɛ wädär. Ɛnɔ. Wurɛ mɛ min kulɛ ruac kɛn garman cɛ lar ni kɔn nɛ cap ka kɛn nä bat ba kɛn nä wäär. Ɛnɔ. Ca kulɛ jiök garɛ kä yɛn ɛŋu na cap. Ɛ wanɛ wä. Yɛ kumɔ kɔc wi̱c, yɛ kumɔ kä kɔc wi̱c te geer ta kumɔ kä nak mothɔ ni ni di. Jiök ɛ garman kä ŋu na ɛ cap ɔ. Ɛ mothɔ ni kä ɣa̱c liap. Yani lar jɛ bä mothɔ ni ni la ɣöö cɛrɛ, jɛn ɛ, yani ci liam ni naath, yani cɛrɛ ta̱a̱ nan dee wee ci jɛn ɛ ram ɛ cieŋ ɛ jɛ mothɔ ni biɛ cɔl ɛ dee. A ciɛ mothɔ ni ni yɛ liap ɛ ci ni, a ciɛ mothɔ ni ni yɛ liap mɛn ma badi. Kɛ mothɔ ni cɛ ret ret a kumɔ thin mothɔ ni jal ko dɔŋ a kumɔ ret. Akumɔ. Lar jɛ bä ni mothɔ ni ni yikɛ te guäär nani te mi te dee ni thin. Yani jɛn ɛ Yani nɛn i̱ kɔn in la liɛp kɛ kɛn wuni nuɔrɛ jɛ kualar kɛn jɛn wei mi yɛn ɔ, yɛn ɛ thil yɛ riɛk, yɛn ca bä thil mɛ go̱r yɛ thin. Kɛ kɛn i̱ kɔn in ba bä näk kɛ ɣöö lar kɛ jɛn ɣöö mä ɛn gua̱a̱th mä te ca mä tekɛ thi̱n, ɛn ca bar ɛ diɛn bar. Yani ni ji̱n ca bi naan ya i̱ pɛl, in jiök kɛ ji̱ ɛ jɛ kɔn ɛ yakɔ ca bä thil mɛ go̱r kɔ kɛ. Ŋäcni jɛn ɣöö lia̱a̱du, ciɛ cɔl ala ji̱n, mä kin rɔɔdu bar kɛɛl ɛ gaat muɔɔri. Cu ja bi nuɔ̱ɔ̱ri wä bɛl run. Rer ɣɔm. Cɛ kum ɣöö rer ba cɛl i̱ mi̱thi. Ku rial cak ba juɔ̱t dɔm kɛ ŋa̱n mi lo̱k rer kä wek. So and then thiec yɛ kɛ bä nu, okay, okay, kä ɛn jɛn ɛn wec kɛn lidɛ mi yɛ ku käp. Kuëlɛ ŋa mä la ɣöö mi bi te kɛɛl kɛ yɛ. Ram lo̱k rer kɛ wä a rɛr ɣɔ̱ŋ wä a ciɛ kä rɛr ba cɛlic. Ma wä bi ba idɔm ni cak kumɔ dɔ kiir cak in cop rial kɛ ŋan bi rer kɛ wek ta̱ŋ mothɔ nin kak in nɔ. Kumɔ kiir, kumɔ kiir kä dhɔaar wä kɛn jɔk wä man. A bia lɛ ka kumɔ da. Yani ɛn kumɛ kiir, yani jɛn ni kua la̱rä kɛn, kɔn la wä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛŋ in diɛn ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ni lo̱kɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛ kɛn kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn nɛy ti kɔn supporter i̱ Kiir kɛn diaal, ɛn nɔ liŋi, tɛkɛ mä ca lo̱. Mä ca lo̱ lo̱k kɛ ni mi nani ni la ɣöö, ɛn kumɛ Kiir min lo̱kɛ, yani lo̱kɛ ni nuɔ̱ɔ̱ri, cɛ lo̱k ni nɛy rɛ kɔŋ. Ma kuma duŋ cin ben kɔ dier kɛ mothonin nɔk a kɛ rɛr mothonin. A kɛ rɛr mothonin a kuma. Kɛ gudun a kuma. A kuɔc mothodun kun ka bedi ci jɔk a ci kac kar wa ci kɛ nɔk kol an kac ci kɛ nɔk kɔ kac di nɔk kac ci kɛ cuɔc. Taban, mɔ liŋi ca na nɛ hɔ, ɛ duŋ a biɛ yet, ɛ duŋ dhɔr in cal kɛ a biɛm nom. Ɛ ca na nɛ, ɛnɔ, kä ca na waŋ. Liŋɛ ni gɔaa kä wecdɛ. Kɔc a kic kɛ cuɔc maluma ca piŋ kol wanɛ kä ca piŋ nɔn in maralin kä kɛ thaarɛ kɛ. A ciɛ mɔthɔnin. Taban mi yiëë ji̱ duŋ a biɛ yet dan bä. Lar kä jɛ ni ɣöö nɛy rɛy kɔn i̱ ca ji̱ a biɛ i̱ ca kɛ näk kɛn. Ji̱ a bi̱i̱m nom. Yani bä mi yiëë wä jiɛ bä la ɣöö kä malum mi nani ben raar bä. Cirkɛ mä la ɣöö näk kɛ nɛy rɛ kɔŋ. Cikɛ näk, la ɣöö cikɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛnɔ. Kuɛn ɣöö kɛ nɛy te la ɣöö go̱r kɛ ɣöö anything dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ dɔp kɛ jɛ kɛn. Rin kɛ jɛl a bɛn di aŋo̱o̱di aŋo̱o̱di. Raan tɔ wi̱c buac col raan buɔt. Ɛn liɛŋɛ yɛn ɛn gɔaa. Lar kä jɛ kɛnɛ ɣöö ram kɛl. Ba col kɛ nɛy rɛ kuɔr. Thaban buɔt ɛ kuɔr. Kä lo̱k ɛ ja̱a̱ni. Ɛnɔ. Mi yi wä kä lo̱k ɛ ja̱a̱ni thiër kä rɔadɛ ti la cɔal kɛ thiër kɛ jɛn, ɛ jiath kɛl kä rɔadɛ. Mi ya cɔl ɛ buɔt, ɛn buɔt ɛnɔ. Thiër buɔt yani jɛn ɛ kuɔr kamil. Ɛ la wä kɛn ram kɛl ba col kɛ nɛy rɛ kuɔr kɛn. A jɛn in te wi̱i̱diɛn nɔ. So nɛ kiɛn ɛ kuɔr, mä ɛn jɛn wɛy inan in kua kɔn lɛ no̱o̱ŋ diɛr mi yɔal kɛ anti no̱o̱m ɛ bo̱k kɔn. Banɛ ta̱a̱dɛ banɛ ku guic wanɛ wä. A ci rac tɔŋ, a ci bi kɔc tɔŋ, a ci bi kɔc Junub kɛ thalam ɛn kɛ nimra wai. Thaban jiɔk kɛ jɛ garmɛ no̱o̱ jɛn ɛn ko̱r cɛ bi cuɔ̱ŋ. Except ɣöö bɛ te dir mi yual kɛ peace mi wee wä te mal ɛn jɛn bi ko̱r bɛ cuɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö nä kɛn kärɔ̱diɛn bä kɛ wecdiɛn inan in kuarɔ̱diɛn lueek kɛ jɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ yɛn dee la ɣöö la̱rkɛ wä kup ra̱th ɛ kɛn. Cɛ bi kɔc ku bi̱em kɛn, bi̱em kɛn. Dit ɛn bi lo̱k a dhiaak thi̱n rat, meth ɛ ci ben dhiaak thi̱n kɛ ɣa̱ ŋuɛn. Ai, na cin, a ci rebel kɛ cak piny nam. Yi man ba kɛ ŋul yi man ba ben ŋul yi di thiɔk kɛn wä yok thi̱n wä thar man, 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 cɛ nɔm na. A cin mi kɛ la yi na tha. Taban cɛ yuŋ ŋuɔk ɛn duundiɛn, kɛn cikɛ ruac la ɣöö ca gua̱a̱th mi bäär ca naŋ kɛn. Taban mi yiëë jiɛ pulɛn inan te dhɔr in cɔal kɛ Junub kɛnɛ in te cɔal kɛ Ja̱a̱ŋ. Mi wi̱c jɛ wä guic kɛ gui̱cdu. Mi guic jɛ wä lar jɛn ɛ kumɛ. Bɛ kulan yɛn yɛn ɛ kuothdu gat wee gua̱a̱r. To be honest, cɛ ruac inan in ca lar ɛ kɛn, nɛ kɔn ma la nɛn kɛ la ɣöö cakɛ nyuuth ɛ kɛn ɔ ɛn ram mä la ɣöö ya käp ɛ kɛn ɔ. Thaban mi ɛ cop kä wädär bakɛ näk ɛ kɛn. Thaban bikɛ nɛn ɛ nɛy ti kɛ nɛy ti la ɣöö mi yikɛ nɛn kɛ nɛy ti la ɣöö ŋuan ni jiäkiɛn ɛlɔ̱ŋ. Ko ŋuan ni jiäkiɛn ɛnɔ na̱k kɛ na̱k kɛ wädär ɔ. Ma na̱k kɛn diaal tekɛ garaar mi yuɔr kɛ piny ɛn ɣöö ɛn nɛy ti na̱k kɛ wädär. Cɛ bi tuɔɔk kä ɣöö bakɛ thur kɛn. Mi ciɛ liŋ la ɣöö ɛn lukɛ mɔmɔ mi ciɛ liŋ kä kɛn Ja̱a̱ŋ. Thaban wec inan in lat kɛn jɛ. Tɛkɛ confusion mi mat kɛ thi̱n kɛn mi la ɣöö mi kin yɛ wä liŋ confusion inan. Dee ji̱ wä riaw a thok Ja̱a̱ŋ rɛydɛ. Thaban diri wä jiɛ ram inan in ruac kɛ kɛn jɛ diri jiɛ cɛ rɛ mä dee la ran kueydan. But confusion inan in la̱r kɛ rɛydɛ kä lukɛ thaban in lukɛ biɛ wä li̱ny nɛ gɔaa biɛ wä jiɛ la wä tɛkɛ mä kun a confuse rɛydɛ. Ɛnɔ thaban ji̱n ɛ da̱ŋ rɛw cikɛ dee ruac kɛ thok Ja̱a̱ni. Kä dee kään la wä thilɛ mä la wä mä dee wä guic rɛydɛ la wä nɛmɛ tɛkɛ confusion mä la̱th kɛ thi̱n. Ɛnɔ min go̱o̱rä bä no̱o̱ŋ yɛ gaat wee gua̱a̱r ɛn jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔ mi yɛ jiɛ men ɛn cap kɔn i̱ kɔn in kap kɛ kɛn. Ram mi diw jɛ ɛn ɣöö tɛkɛ cap mi yɛ jiɛ ɛn tämɛ. Kän jɛn duŋ diɛr mi jal kɛ duŋ dhɔaran in na rɛy lɔkä. Thaban ɛn kinyɛ jieny mi nan ci mi rɛy ɛ pɛn. Ɛnɔ tɛ gat nyal mi dun tit mɛ la ɣöö lar jɛ ɛn ɣöö ci gua̱n. Cɛ riaar kä ci mani cɛ riaar. It make me mɛ ca yɛ dee mɛ kä kac ci mi rɛ pɛn, to be honest. Ɛnɔ. Kä gua̱th yɛ liŋ thi̱n, cu di̱t ni ɣöö dee request ni ɣän kä ɣöö ŋa̱t ɛmɔ, kɛnɛ gan mani. Mä ta̱kɛ mä tɔɔn mi tëë, thia̱a̱n ɣöö dee thop. Ɛnɔ. Mini ɣöö ŋuan ani bä malumat in wakɛ wä jiɛ thi̱n, and then yuɔɛ wä jiɛ ni ɣöö ŋa̱t, cɛ lɛ wä com ni gua̱th ni ti kɔn in luakä gaat thi̱n, thilɛ wɛy mi dee jiäk ni jɛ. Nɛmɛ wuni kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä, mä ci lɔcdu mä la ɣöö mä cɛ la ŋɛp thi̱n. Ɛnɔ. Dee jiök ŋɛpdɛ ciɛ ɣöö kɔn ba kɔn tiam. Ŋɛpdɛ ni ɣöö wurɛ ŋuey mi jiɛn nɛn la ɣöö ria̱r kɛ jɛ kɛ ria̱r nan. Wurɛ ni nan la go̱o̱rɛ ca̱r, go̱o̱rɛ ca̱r kä wur. Go̱o̱rɛ ca̱r kä ɣöö tɛk kɛ gua̱a̱th mi bi lɔcdu bɛ la jiɛth ɛ thi̱n. Kän jiath lɔaac ɛn ɣöö ɛn mɔ te ji̱ pädu. Käm ni ɛ raar jɛ cam ɛ gaan muɔɔr. Cu ji̱n duundu min läti. Ŋäcni jɛ ni ɣöö ji̱n bi overtime bi ɣöö luɔ̱ŋ lätni. Mä nɛni gat muɔɔr ga̱a̱cɛ, wurɛ lɔcdu a jiɛth. Mä car ya te 100 ji̱ ji̱ pädu. Kɛ kä bɛŋ. Mä lo̱kni jɛ ni ɣöö ba i̱ ca jɛ bɛŋ. Gar maar käm ni kɛ raar ɛn 50. Mä yi gar muɔɔr mä yiɛn ɛn tɛk ɛn ta̱a̱ mä yiɛn ta̱a̱ nan. Kɛ nyi muɔɔr. Gar ma thop ni kɛ. Ɛmɛ liɛpɛ ni ɛn ji̱ ɣän wur ɛmɛ. Mi nan ca yɛ la nhɔk ɣän ca gat mä mɔ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ bɛ nɛn kɛ nin kɛ jɛn wɛy nan yɛ guiynɛ. Cäŋ a piss off, to be honest. Wur ɛmɛ ya piss off ɛ nyin wecdun. Ɛ nyin ciɛ muɔɔri. Ɛ nyin gɔalun. Wur ɛ thilɛ mɛ dɔŋ mɛ bi mi piss off on us wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ma ji̱n a deri luäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋɔaani cakɛ la luäk kɛ kɛ ɣöö ci raan. Ɛ tiap ni jɛn ɛ kuɛl ɛ luäk ni naath. Ɛ jɛn ga̱a̱c ni naan canɛ nɛn ɛ gaan mani kɔn. So baba ma nɛyɛ kä rɛy ruac inan in kua̱ puley, ruac inan in kua̱ puley, I guess tha̱a̱ŋkun mi ya jiäkɛn kä ɣɔɔ kä mi ka̱n jiäkɛn, I will still la wee bɛ download, mi go̱o̱r yɛn a bän wee dee share sometime in ti kɔn la lar kɛ ja̱a̱ŋ. It's very too tough kä ɣän wee na, ɛ la kua̱kɛ puley cärɛ game gɔaa kɛ ɣöö thilɛ ma la nhɔk kä thi̱n rɛydiɛn. Duundɛ ɣöö mi yäkɛ jiɛ la kua̱ thäp. There will be a chance kä gaat nuɔ̱ɔ̱rä nuɔ̱ɔ̱n ti̱ti̱. Ba raan ba wä question kɛ. Ɛn ɣöö mëë la lat yɛn ɛ jɛnɛn. Kä la lat yɛ kɛ dir mi yɔal kɛ dhɔra kɛ gɔla. Ɛnɔ. Ɛn ruac mi yɛn ɛ ba man yɛ thi̱n ni wuni, riɛk inan in te kɔn lan ni thi̱n. Ɛnɔ. Mi rɛw dɛ min dee nyɔɔni yɛ mathin. Mi nani ni la wu ɛn tämɛ, bi raan bɛ ku pa̱a̱r ta̱a̱dɛ. Thaban cä wuni yäkɛ nɛn bä, dhɔr in cɔal kɛ Mayom kä county, Mayom kä Unity State. Cä wuni yäkɛ nɛn ji̱ kɛ ruac. Kä ji̱ kɛ ruac kɛ buɔ̱ni mi nani ca wä buɔ̱ni na dhɔriɛn. But ci wurɛ ɛn mi̱i̱dɛ nöö kɔn ɛn ja̱a̱ŋ ti ti ɛ kɛn kɔn ɛn tëë kɔn ɛ yanɛ kɛ luä. Ɛ kɛn kɔn ɛ rɛy yanɛ kɛ moc kɛ hadäf kä ɣöö kɛn ɛn diɛɛr mi yɔal kɛ kɔm inan in te ki̱i̱r thi̱n ɛ ba yɛn jɔɔy ɛ kɛn. Jɛn mɛ yi̱i̱ kulɛ com ni kä ɣöö bok kɛ nän ɛ kɔn ɛ kɛnɛ. Yɛn dhɔɔl bilɛ gua̱cni yɛn kä rɔ̱dun ɛ nyɔ. Ala ɣöö ba lɛ nyɔk ni yɛ tum thaban ruac in latdɛ ruac mi gɔaa kä ɣöö nɛ dhɔɔl in tämɛ ba tuɔm ni kɛ kä rɔ̱diɛn. Ci tɔ̱ dhɔl diaal ɛn dhɔl Mayom kä rɔ̱diɛn ba tuɔm ni kɛ nɛy ti kɔn in la wee guɛc kɛ kumɛ Kiir gɔaa ni jɛn. Bi dhɔl ti kɔn in ca kumɛ Kiir ya ji̱ la wee näk ɛn naath kɛ go̱o̱ri ni wee bɛ wee bɛ destroy. Jani wee in tämɛ go̱o̱ri wee bɛ rɔɔdɛ ruɛt kä rɛɛw. Kä ruëë dee gar yɛn ɛ kɔn ɣɔar ɛ wur mi yɔal ɛ Kiir wuni gaat wee gua̱r carɛ. Carɛ wuni. Kumɛ Kiir nan cɛ ɣöör cɛ jɛ go̱o̱r. Kumɛ Kiir nan cɛ jɛ go̱o̱r in wä ba ɣɔr. Jɛn ɛmɛ go̱o̱r ɣöö bi kɔn humiliate. Gui̱ny muɔ̱ɔ̱n mëë la rualɛ kui̱ Mayom ɛn Kiir ca ga̱ŋ kuŋ mɛ lɔ̱ŋ, ŋuɛ̈ni Mayom. Ca kac ni ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱r ëë kɔn ɛ la rual. But cu guɔ̱ɔ̱th ëë ŋuɛ̈ni Mayom mëë ca rɔ̱diɛn bi ri̱th thi̱n. Mä la ɣän la guɛy yɛ duɔ̱ɔ̱r until guudɛ. Ɛn ɣöö kɛn ya diɛn bä ri̱t kä kumɛ Kiir. Ɛn tɛr cuɔ̱ŋ ɛ dan ɛ ya kulɛ ca cör. Ɛn täämɛ mëë yɛ disappear kɛn dhɔr in yual kɛ Mayom, tɛr cuɔ̱ŋ ɛn täämɛ dhɔr in yual kɛ Mayom ca kɛk kɛn, ɛ kɛn dhɔr. Kä jiäk jɛ ɛn ɣöö jiɛn ɛ tɛr cuɔ̱ŋ ɛ yɛ mi jiäk yɛ lar. Ɛnɔ. Car diɛn ca wei diɛn mɛ dɔ̱ŋ mä kɛ ɣöö ba wei nuɔ̱ɔ̱rä, ba depend kɛ jɛ. Mä la ɣöö mi jiɛ jiɛn tɛr cuɔ̱ŋ, cɛ disappear dhɔr in cual kɛ Bentiu. Kä nɛn jɛn bä. Ca latdɛ ca go̱o̱r kä go̱o̱r ni jɛn ɣöö banɛ raan banɛ la ka̱m mi nani yɛ guic rɛy tëkä dee la ɣöö cɛ jiɛn ɛmɛ cɛ gɔaa kɛ jɛ. La pär raan ɛ. Ɛnɔ. Ɛn tɛr cuɔ̱ŋ mëë cia nɛn ɛn wec bä tiɛ ko̱ ɛn tɛr cuɔ̱ŋ mëë dan mëë jay duɔ̱ŋ duɔ̱ŋ mëë yi jiɛn yɛ ta̱a̱ ɛ tëë kɔŋ Nyalual göö. Bɛ gaat bɛ kɛ wä muɔ̱ɔ̱l. Bɛ kɛ wä jiök wian a gaat muɔ̱ɔ̱r ikun in kɔ̱ŋ. Ɛnɔ nɛn ɛ yɛ ji̱ kɔŋ Nyalual göö yɛ wi̱cdɛ piɛm ni thi̱n ɛn gaari diaal ëë la wa tɛr cuɔ̱ŋ wa wä go̱o̱r kɛ nɔ. Mëë yi tɛr cuɔ̱ŋ yɛ mi̱er. Ɛn täämɛ tɛr cuɔ̱ŋ riɛkdɛ ni ɣöö jɛn ɛ wa wä nyɔk kuuth ni. Ɛn i̱ ti kɔn in guɛc kɛ ɣöö dee ja̱ŋdɛ te ka̱n in dhɔr in cɔal kɛ Unity State. Ka̱n in an ciɛ ɣöö dee ja̱ŋdɛ te ka̱n in go̱r kɛ ni ɣöö gaatdɛ ba rɔ̱diɛn näk kärɔ̱diɛn. Kɔn in an ɛ lia̱a̱k cu jaat diɛw ni jɛ in an ɛ lia̱a̱k dhɔran in an. Thaban riɛk wuni gaat wuni mɔ yi̱t teni ni te la ɣöö te ni te ɣän kinyɛ jiɛn cakɛ la cɔal kɛ ji̱ mi̱eth bä. Mi yi̱t teni ni te la ɣöö ya tek gaan ya ŋäcɛ kɛn ni ɣöö ti̱ti̱ kɛ wuni wec kä kɛ gaat wec. Mi ni te la ɣöö thii ruɔ mi la cɔal kɛ mɔ ruɔ. Ma yɛ kulɛ ni nɛ ŋɔlan. Walay tɛkɛ te la ɣöö dee na waŋ thi̱n. Cɛ guic kɛ gat mä ruac kɛ naath, ɛ jiö naath, ɛ gat, ɛ dee ti kɔn la ker kɛ run guaŋ. Kɛn ɛ la ɣöö latdɛ ruac luaak Kuɔth. Gar mi yɛ liŋɛ ni nan gar wä ji̱ nuɔ̱ɔ̱r gar wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ puc kɔam mislead ni kɛ lɔcdɛ ɛn diw. Ɛ ti kɔn la lo̱k kɛ wur mi yɔal ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal bä jɛn cɛ lo̱k ni luaar. Yan tɛkɛ video mi yɛ jiɛ yɛ share. Walay ram inan in ruac. Gat wec gua̱a̱r ni lɔc i̱ yɛ ŋuil ɛn kinyɛ jiec. Ɛ jiön a thil ram nakɛ buɔth. Yan mi yiëë jiɛ gɔl an gari tɛk ni te go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba mislead kɛn thaban ni nan ɛ misleadation. Tɛk ni te go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba mislead kɛn ni kɛ lɔcdiɛn kɛn li̱w. Kɛ cio̱r ti nan cɔal kɛ mɛ cio̱r luaak Kuɔth. Ɛnɔ mi kua jam kɛ nɔ, ɛ go̱o̱r ni cɛn ɣöö bä kɛ puɔ̱ny a ɣɔt kɛn te yien tɔ te yien la pal adun piny mi bia liɛŋ kä kac ti kɔn in lar kɛ ji̱ kac. La pal adun piny bia liɛŋ. Ti kɔn ba kɔn jakä ɣöö banɛ ja̱l i̱ gööli kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛnɔ. Gua̱a̱th in dee ku pek thi̱n ɛ jɛn bo̱o̱ni mi nan in bok kɛn ɛ Mayɔm. Kä bo̱o̱ni mi bok kɛn ɛ jɛ. It mean that mi ti tɔ̱ɔ̱yä. Mi ti tɔ̱ɔ̱yä kä ti kä Unity State. Never think that ɛn ɣöö jɛn ɛ cɛ bi ben kä ji̱. Mak it kä yɛ la̱t yɛn kinyɛ jɛny. Mak it kä cɛ la̱t ji̱ jɛ cuth ni ji̱th ju mi la bi wun wärä mi ŋut ti tɔ̱ yɛn tämɛ ŋu. Cɛ jiɛɛn kä diɛɛr mi yɔal kɛ Nasir kɛnɛ Wulaŋ Ja̱ŋ. Cɛ wä kä diɛɛr mi yɔal kɛ Ayööt kɛnɛ Pan Gak. Cɛ rɔɔd nyɔk jiɛɛn cɛ wä rɛy lɔkä. Ɛ tämɛ yɛ jiɛɛn cɛ wä nyɔk tuɔ̱k kä guan kɔn ti dhɔr in cɔal kɛ Unity State kä Mayom. Gat riɛkdan ɛŋu kɛ wuni ja̱a̱ni ti tɔ̱ wuni nuɔ̱ɔ̱rä. Ma yanɛ kɛ näk ɛŋu mi kuanɛ wä kä reality. Kɔn nɛy ti kɔn ba yɛ wä bo̱o̱k kɛ ciötdiɛn run. Ɛ kɛ nɛy ti ba yɛ wä no̱o̱ŋ a diɛr mi yɔal kɛ helicopter nan run. Kɔn ɛnɔ yanɛ däk piny puɔ go̱o̱t kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn in cia ja̱a̱ŋ ɔ. What is wrong kä kɔn? Mɔ, mentality tin te ŋi̱thdan ɛŋu? Nuɔ̱ɔ̱ri tin ji̱ a ja̱a̱ŋ rɛydan mɔ canɛ däk piny kɛ kɛ mɔ. Mä juɔyɛ ni kɔn kɛ juɔyɛ ni kɔn kä na, mä dee ni juɔyɛ ni kɛ naanɛ kɛ. What is wrong kä kɔn gaari? Ɛŋu ni käp kɔn lɔŋ nɛ mɔ? Okay, mi bä nyɔɔni ɛ mathin jɛnɛ. Thaban laat wur mi cɔal kɛ Ŋundɛ Buŋ. Sometime la tɛ gua̱a̱th mɔ la ɣöö diri kɛ la päli cɔth kä ɣöö bikɛ cuɔth ŋi̱thdu. Laat Ŋundɛ tɛ gua̱a̱th ma bikɛ bi raar thi̱n la ɣöö bikɛ la thuɔ̱k. Wur in cɔal kɛ Salva Kiir ca request luaak Kuɔth ni kärɛw. Ca request luaak Kuɔth ni kärɛw. Min biɛ nyuth ɛn ɣöö duŋ Wundɛɛŋ bɛ a pier ɛ puc ɛn ɣöö Salva Kiir nan biɛ nään ɛ kɔn kɔn Nuɔri. To be honest, mɔ kɛl ma la ɣöö bi kaydä bɛ wala na kac kɛ gua̱a̱th ma ka̱n nɛnä. Gua̱a̱th da̱rɛ wä ta yɛn nɛnä. Ɛn tämɛ jɛn ca request, ca request ɛn dhɔr in cɔal kɛ Junub ɛn tämɛ ɛn ɣöö ɛn Kiir puɔ̱nydɛ. Kä ca wä request näkä ɛn in wa wä lurɛ ciek mi nan. Kiir ca nyin kɛ yakä lo̱o̱ already. In wa wä, mɛ wa wä lurɛ ciek kä diɛr mi yɔal kɛ South Africa. Nɛ kuäär South Africa kɛ kɛ jiek ɛn ɛ Kiir. Mëë ya request dhɔr in cɔal kɛ Junub. Ca jiö Junub mi go̱o̱r ɣöö bi ɣɔw te mal wur ma cɔal kɛ Riek Machar Lunyɛ. Ca lar kɛn ɛ nöö. Mëë dan in wur mi cɔal kɛ Kiir ca wä request ɛ pop ɛ ba kɛ wä ki̱th mini ciökɛ. Naŋ kɛ rɛw ti tɔ̱ bä kɛ raar kä luaak Kuɔth. Nothing never even change kä wur mi yɔal ɛ Kiir. Bia jɛ ŋa̱c yɛn ɣöö Kiir tɛkɛ mä näk ni jɛ. A lar yɛn ɛn gɔaa kä mi yɛ wä kä strategy ni kä Kiir tɛkɛ mä näk yɛ. Ko̱rɛ wut ti yɛ kɛ bac let. Ɛn ɛ wɛɛkɛ bikɛ wänä kä pop kɛn da̱ŋ rɛw kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar ba wä ki̱th mini ciökiɛn. Mini ma mar bek kɛ ma yi ma yɛ wä nɛn i̱ rɔɔdɛ mar jɛnä. Wuni ja̱a̱ŋ ti tɛkɛ ma jäl ciöönikiɛn bia nɛn näŋ gɔaa. Bia jɛ witness. Kɔn luaak Kuɔth ëë ba kɛ ki̱th mini ciökiɛn kɛn diaal ɛ pop. Thilɛ mɛ ya ba approve kä Junub kɛ kɛn rɛy malä. Ɛn tämɛ ci ji̱ luaak Kuɔth ya diɛn nyɔn ɛ jiɛn dhɔr in cɔal kɛ Junub bä. Ca kɛ jiök wuni wurɛ mɔ cɔal kɛ Riek Machar ɛ luɔny kɛ jɛ. Ca nyɔn ɛ kɛ la̱r ɛ diɛr mi yɔal kɛ opposite diɛn ɛ nöö. Ɛ kɛn mi wa Riek Machar mi wa kɛ ɛ wä luny. Ɛ bi ɣɔw te ko̱r kä ko̱r jɛ nɛn. Tuɔk kɛ jɛ kɛn dee ya nac bok kɛ na kɛn. Biɛ kulɛ guic ɛn ɣöö there is something mi lär rɔɔdɛ dhɔran kä Junub. Mɛ yɛ kɛ mɛ yɛ wä kä analysis ni kä la wa̱a̱ jɛ wä ji̱ ɛn ɣöö there is something behind. Ɛ kɛn mi wa Gat Machar rɔ luny ɛ bi ko̱r bɛ rɔɔdɛ rep. Kä ɛn täämɛ kulɛ te ni ŋu thi̱n ɛn dhɔr in cɔal kɛ Junub. Tɔ̱tɔ̱ guɛyɛ kɛ yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä, guɛyɛ kɛ ni gɔaa, thaban yɛn la guɔ̱ɔ̱rɛ ŋɔa. Jɛn kɛl nan dee ba̱ny ni yɛ kä table wun inɔ. Ɛn ɣöö Junub tɛkɛ ma kurɔɔrɛ kuk thi̱n. Junub ɛn wur in yɔal kɛ Kiir tɛk ma kuk yɛn ɛ la ɣöö Kiir ɛnan. Mi ŋäthɛ rɔɔdɛ la ɣöö ŋäthɛ rɔɔdɛ la ɣöö meni gua̱th diaal te la ɣöö tɔ̱ni luëë kuthni. Cɛ violation ɛ duŋdi̱i̱t ëëdan cɛ wä la̱r. Kä pop bɛ ji̱ wä ki̱th mini ciökɛ. Cu bä thiec result dhɔr in cɔal kɛ Junub mëë yɛ luny Junub. Yan mi ji̱ kɛ jiɛn ja̱a̱ŋ ni ti. Cikɛ ji̱ luaak Kuɔth mi la cɔal kɛ nhial i̱ jɛ kɛ nɛ kac. Nɛ luaak Kuɔth ɛ wa̱a̱ ni yɛ thiek kɛ. Kä violation i̱ duŋdi̱i̱t nan in la̱t kɛ ɛ gat diɛt mi cɔal kɛ Kiir. Ɛn nan ɛ jɛn puɔ̱ny violation i̱ mɔ la ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Kiir jɛn ɛ ka̱mɛ kɔn ɛ Kuoth nä biɛ nan ɛ kɔn ɛ puc kä guey in yɛ guey ni jɛ. A jɛn gua̱a̱th mi yieen ɔ nan dee nyɔɔn ɛ mär yɛ carɛ kɛ nɛn gɔaa ti kɔn ɛ la̱r kɛ Kiir. Kä ram mi kecɛ jɛ liŋ ɛ request nan ya läri jɛ kä Junub la ɣöö ca jiö Junub ɛn ɣöö bi ɣɔw te mal luny wur mi cɔal kɛ Riek Machar bi ɣɔw te mal. Ca lar kɛn ɛ nöö. Ɛn wa Riek Machar rɔ luny galɛ bi na te ko̱r kä ɛn ko̱r ɛn tämɛ. Bok kɛ naath ɛ kɛn kä lɛl ɛ ŋuk kɛn. Thaban ni naan mi yiëë wä jiee mi yiëë wä kä strategy ni kut in kɔŋ. Biɛ wä jiee gat Nuɔ̱ɔ̱rä go̱o̱r kɛ nöni jɛ nuɔ̱ɔ̱r ba ruɔl guäk kɛɛl kɛ dee jɛn bɛ kut bɛ wi̱cdɛ bɛ kut a pa̱m. Kuothdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri lärɛ ni kɛ ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kɔn nyuɔ̱th min la thuɔ̱ɔ̱dɛ jɛn. Cɛ nyuɔ̱th kɔn kä territory ni kɔn diaal. Ɛn tämɛ ɛn Mayɔm mëë kua guic yɛ kɛn yɛrɛ mä la ɣöö ɛ mɔŋ gua̱a̱rdiɛn ɛ jɛ ni cia wä nɛn wa buth ni yɛ kɛn. Kä ka̱n ɛn ni nɛn bä ka̱n ɛn ni nɛn ɛ kɛn bä ɣöö dhɔl Mayɔm cikɛ riet ni kä day one ni guäth ca wä ti̱i̱r ɛ kɛn dhɔl ɛn ɣöö tɛɛr cuɔ̱ŋ ɛmɛ. Thilɛ thuɔ̱ɔ̱m ɛ tɛɛrɛ ba ka̱n ɛ liŋ ɛ wur jäŋ ɛn ɣöö tɛɛr cuɔ̱ŋ cɛ lɔcdɛ ri̱t ni kä day one nɛ ciöt ɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ ca nyɔn nhök kɛn. Bi ram mi kui̱ ɔ guic ɛ nyin Junub kɔn la ŋäc jɛ nɛ gɔaa ni gari nɛ ciöt ɛ tɛɛr cuɔ̱ŋ ɛmɛ. Dhɔl Mayɔm ciɛn jɛ ni ruac kɛ thi̱n nɛn ɛmuɔ̱ɔ̱r. Tɛɛr cuɔ̱ŋ a yɛ. Dhɔl ni kä Mayom ni rɔ̱diɛn ya ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn cuɔ̱ŋ in tɛɛr kɛ kuat tëë ri ɛ Kiir kɛ tëë ri ni ɛŋa. Kä mi yi wä kä strategy ni kɛ diaal ɛn ɣöö ɛn tɛɛr cuɔ̱ŋ mi kual tëë ri ɛn kuäär wur mi yal kɛ Kiir tëë ri ni ɛn Riek Bim would be better. Mi kual wee Riek Bim in kulɛ governor of Unity State cakɛ go̱rɛ bɛ la governor bɛ wä la diɛn mi yal kɛ chairman. Ɛn inan would be better mɛ la woo ni ri ŋa̱c ɛ ŋɔak kɛn dee recommend kɛn. Ban mëë ya bi jiɛ kɛn dhɔɔl la woo jɛn ɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ in tɛ̈r kɛ. Thilɛ yɛ quality ri ŋa. Thaban ɛn inan cɛ tuɔɔk la mi dɔ̱ŋ. Ta̱a̱ inan in tëë jɛ special bɛ dhiat kä diɛɛr mi yual kɛ yɛn gaat bä tiɛw. Kuɛ guiy ni ta̱a̱dɛ wuni. Ɛn i̱ te yi kɔc tuɔɔk mëëdan kuɛ a council ɛ kɛ wee. Kɛ luak kɛ jiɔm. So ni nan lärɛ wur jäŋä tämɛ. Cɛ ku cup go̱o̱mä la ɣöö mɔ gua̱a̱dɛ mä la ɣöö cɛ ku pay pɛn nɛ wi̱i̱ nyan Kiir. Kä wi̱i̱ nyan Kiir nan mi wi̱i̱ jɛ wä bäl ji̱th kä ti kä county ni kä diɛr mi yual kɛ Unity State. Wä rɛ gat wee gua̱a̱r bi ɛ bäl ji̱th cu ya ji̱n yɛ bi cop kä ji̱. Mä tɛkɛ gat mi wä mɔ go̱o̱r kɛ ba yum led in tämɛ in jɛn Unity State ni ya nɛn yɛ wä bo. At the end of it bɛ cum ni puɔ̱nydu. Tuɛ diw. Kä yɛn ŋuɛ̈ni Unity State ti kɔn in te raan tekɛ kɛ musuliɛ. Yɛn ŋuɛ̈ni ti kɔn in la ɣöö tiak kɛ musuliɛ kä gaan muɔɔrikun ti dee ko̱ri dee tɛrɛ kɛn. Ya̱rɛ ri dun kɛ kamnikun. Ka̱pnɛ ko̱r ja̱a̱ŋ. Mɔ jɛn riet mi kɛn bä la̱t ni ɛ yiɛn ɔ ya̱rɛ dun kɛ kamnikun. Mɔ jɛn kɛl mi nani bä ba̱ny ni ɛ yiɛn ɔ kamnikun kä county nikun da̱ŋ bärɔw diaal. Ya̱rɛ dun kɛ yɛn, yɛn shabab ti kɔn tɔ leaderi. Whether ku la go̱o̱r jäm kɛ la bi wac ami. Go̱rɛ jɛ ni ɣöö bia rɔ dun yɔ̱rä kɛ yɛn kua̱r. Bia rɔ dun rol. Mä tuɔɔk clarification bia kɛ tuɔɔk ni kä county ti kɔn in te wur jäŋ mä mɔ ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ɛ tɛɛthin. Ɛ jɛn bi wiee bɛ rɔɔdɛ kulɛ luŋ. Ko̱mä wiakɛ wä thil imu nyinkiɛn ɛ kɛn kɔn in bi kulɛ wee yɛ biakɛ wä com ni gan muɔɔr riŋ kɔ. Ko ja̱ŋ kɔn in kɔn in te kɛɛl kɔn ja̱ŋ kɔn in kɔn ba kɔn nyɔɔk ter ko̱r kɛn. Ja̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri tin te kɛɛl kɔn tɔ yan ɛ pal piny ɛ tɔ ni ji̱ pi̱th ɛ kɔn nɔ. Kɔn in kɔn in la wee can la nɛy te la wee thilɛ pi̱th. Mɛ ba wä yiɛn in leader ran ɛ ba wee te wä wee pi̱th. Ja̱a̱ŋ kɔn ni kɔn wuni kä county ni kɔn kä payam ni kɔn kä bumɛ ni kɔn. Ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kuacɛ päl la wä kɔn ti kɔn in te kä territory ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Wuni ma yan ɛ kuoth ji̱thdiɛn mëë nɛn governor ikiɛn kɔn mëë nɛn commissioner ni kiɛn kɔn in no̱o̱ŋ kɔn Kiir. Ma ka̱n ɛ kuoth ji̱thdiɛn. Ba kuɔth ji̱thdan ɛ kɛn banɛ wä canɛ mi̱er. Kä guɔ kuarɛ lɛ mi̱er ɔ bi tha̱a̱ŋ nyiɛn ba yɛ jiök kɔn ya te thi̱n. Guɔ kulɛ mi̱er ɔ kɔn ɔ tha̱a̱ŋ nyiɛn ba yɛ jiök kɔn ya te thi̱n. Kɔn in go̱r kɛ kɛn tɛkɛ gua̱a̱th mä deeply ma bɛ wä thi̱n. Thaban ɛn ɛmɛ mɛ nɛɛn ɛmɛ tɛkɛ deeply dee ma bɛ wä ni rɛydɛ nä bia ɛnɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri ti bikɛ succeed. Mark it from me, bikɛ succeed. Kɔn ɛmɛ riam rɔɔdɛ ɛn ɛmɛ. Mëni ram mä la ɣöö luäk jɛ wur jäŋä. Ɛ wɛ ɣä bo̱o̱. Wuni riet mä wee ri̱t rɔɔdɛ. Jɛn bɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ, bɛ thia̱k bi na guic ɛla ɣöö yɛrɛ mä la ɣöö jɛn bɛ dhaman bɛ naŋ. Jɛn bɛ thia̱k mɔ bi thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi jɛn ɣɔn inan dee mat ni ɛ kɔn, kä dee mat rɛy ruac inan cä lat ni kɛ nhiam, kɔn wä liŋ ni mi cä lat kɛ nhiam. My last word. Tɛkɛ mä yɛ lo̱k ni ɣöö ɛn dee wä kä diɛɛr mi yal kɛ ŋu mëëdan. Kä Omaha, Nebraska. Mä la guɛc yɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Thaban kumɛ ken kɔn ɛ naŋac. To be honest. Tëëkɛ kumɛ ma nɛɛni nɛ la ɣöö cä gal ɛ kumɛ gal ɛ dee naŋ ji̱ käny. That in kumɛ ɛn li̱ewnɛ kɛ ɣöö banɛ ki̱i̱rä banɛ joc ɛ mä dee nɛ gua̱l jɛ. Kɛ mä la ɣöö gat inan ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Ɛ dee nɛ support ni. Mä yɛ kɔn guic ɛ la ɣöö gua̱a̱th mɔ jaakɛ kɔn in ɣöö lamnɛ wik a kер wik mä la ɣöö nyin kɔn bikɛ la pel kɛ. Ɛn kumɛ ɛn tämɛ ɛ ɣöö banɛ gua̱l jɛ. Kɛ ɣöö kɔn mä ta̱nɛ gat mä ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth. Ɛ la ɣöö cikɛ wä cuɔ̱ŋ kɛn raan dee nɛ wä raal i̱ kɔrɛ la ɣöö mä derɛ wä win. Go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ thiec nɔmɔ. Ko cɛ nɛn lat kɛ jɛ ɣän go̱o̱rɛ jɛ gua̱a̱th mi duun tin mi yɛn ɔ ba lat ɣän cɛ nɛn lat kɛ jɛ. Kä mëë pen ɣöö ma bä mëë pen ɣöö bä wä ɣöö ma guɛ bɛ wi̱c yɛ thi̱n bä ɛn ɛ yɛn ɛ ɣɔɔ ɛ liŋ cä wen ɛ i̱ ti kɛn mi la pel nyin kiɛn ɛ. Tekɛ kɛ macakɛl i̱ ti jiɛ ɛlɔ̱ŋ. Thaban kumɛ mi naan in te Riek Machar thi̱n. Ɛmɛ dee nɛ gua̱l jɛ kɛ ɛmɛ la ɣöö dee nɛ guic ɛn ɣöö gat inan in la ɣöö guɛy nɛ la ɣöö bi racdan bɛ jakä ɣöö bɛ depend kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Whether kuɛ ben ɛn i̱ thok duëël in diɛn. Derɛ wä raal i̱ kɔrɛ ɛn ɛmɛ guɛy jɛ la ɣöö nɛn jɛn la ɣöö cɛ nyin kɔn cɛ kɛ pen ɣöö bi wä nhiam. Ɣän go̱o̱rɛ jɛ ɛn yɛn ɔ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ dee go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɔ bia ɛ bä la̱r ɛn ɛn gɔaa. Ɛn ɛ go̱o̱rɛ mɛ go̱o̱rɛ nɛ mɛ dee ɛn ɛ gua̱l ɛ yɛ kɛ thuk duël i̱ kɛ go̱o̱rɛ nɛ mɛ la ɣöö mɛ tëëk ni Jinubin. This is the question mi go̱o̱rɛ ni ɣöö ba clear kä ɣän ɛn gɔaa kɛ ram mi ŋäc ŋɔaa. Pa̱a̱l ni ti kɔn ruac ni jɛn ni ɣöö kumɛ dee lɛ ka̱m ciɛ nyaŋu. Kä ji̱ kua ka̱m simple example. Ɛn gat mi wä run wa wee go̱o̱rɛ jɛ ɛn kɔm nan mi wacɛ wä leny. What will be? Ka̱m ni ji̱ la example. Mi kua wee go̱o̱rɛ jɛ ɛn kumɛ Jinub nan ɛ bä ku ruan ɛ la independent. Kuacɛ wä leny. Ka̱m ni ji̱ example ji̱ wä ja biɛ wä naŋ kɛ no̱o̱ŋ dumi nan in ɛ ŋɔa. Mi jɛ ku ka̱m mi jɛ gat mi wä ku wä leny run. What will be the solution? Mentality nan in bek ɛ kumɛ Jinub ɛ dee gua̱l kɛ thuk duël yɛ. Ɛn gɔlan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ɛn wur nan in yual kɛ Puɔt Kaŋ cɛ rɔɔdɛ lɛy. Gɔlan ɛn ɣöö mä cɛ go̱o̱r ɛn kumɛ Jinub nan. Diri ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bi gaat nuɔ̱ɔ̱ri te ŋuan ɛlɔ̱ŋ ɛ bikɛ wä cuɔ̱ŋ kɔrɛ. It's not because ɛ thok duël. It's because min ca guic kä jɛ ɛn ɣöö ɛ gat mi dee nuɔ̱ɔ̱ri. Derɛ kɛ lärä mi gɔaa kä dee wec derɛ lärä mi gɔaa. Thaban nɛy ti kɔn iŋu ruac ɛn täämɛ ɛ cä ɛ gal ɛn kumɛ banɛ gua̱l. Kumɛ mi nan canɛ go̱o̱r kä wur jiäŋ mi cɔal kɛ Kiir ɛn ɣöö banɛ gua̱l wec ɛ ŋi̱thdu. Take it from your brain. Cɛ la̱r jiän ki̱ny ɛ jeny. Mi wi̱i̱ wä kään la ɣöö ci länä mi gɔaa rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ci länä nuɔ̱ɔ̱ri kä mi gɔaa mä la ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ te bikɛ rescue. Mi gui̱i̱ni jɛ nuɔ̱ɔ̱ri tɛkɛ thok duëël mi ci nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ bi rescue ba ka̱m jɛ nyäŋ run. You lying to yourself. Ka yic ɛ mak it kä yɛ ka̱m ji̱n ɛn gɔaa. Ɛ remark mi yɛ ka̱m ji̱n ɛn gɔaa ɛ jɛn inan ɛ jɛn my last scale in dee ka̱m ni ɛ ji̱. Kumɛ ni mɛ canɛ lär kɛ ɣöö ciɛ nyaŋu ciɛ nyaŋu. Lan jɛ nuɔ̱ɔ̱r mi tɛ gat mi cuŋ kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛ mam pal inan nɛ mam pal inan ɛ jɛ kua wur mi yal ɛ Puɔt Kaŋ jɛ kua Puɔt. Nɛ mam pal in te kä jiɛl kɛɛl ɛ gar in tämɛ. Mi yɛ ben ɛ la candɛ kä ɛ tändɛ. Kä ca nhɔ. Kä ci gaan mani la ɣöö ca rali ca wä la̱r kɔrɛ. Derɛ yɛ naŋ ɛ bɛ naŋ nhiamdu ji̱ ram inan gui̱ni jɛ nu ɛ tɛkɛ ram a deri wä ka̱m jɛ run kɛ tän. Government thilɛ tän thilɛ ma cɔal kɛ tän ɛ jɛn ɛ kuny nyin kɔn kɔn ji̱ a yuuc dhatu. Tɛkɛ ni rɛ kua ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Kɛ ɣöö there will be a turn. Kui̱dɛ liŋ wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö kä politic dumi nan in ku te rɛydɛ liŋ jɛ wi̱i̱diɛn ɛn ɣöö ɛn politic ɛ la lɛl jɛ kɛ turn by turn. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɣöö la ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛy ti kɔn diaal nyua̱a̱r dun ɛ ca̱r jɔkdɛ ni nan. Kɛ kɔn ŋuɔ̱n ɛn ɛ piny ɛ puc ŋuɔ̱n ɛn ɛ piny kɔn nuɔ̱ri ŋuɔ̱n ɛn ɛ tuɔɔk i̱ muɔ̱n ɛ tuɔɔk. Ɛn jɛn ɛ nɛn i̱ tha̱a̱ŋ kɔn wä ɛ ja̱ŋ ɛ. Kɔn ŋuɔ̱n ni tuɔ̱k imɔ ni tuɔ̱k ka̱n dan ka̱n dan lɛ yɛn ɣöö kɔn. Mä ken yɛn liŋ ɛn ɣöö nɛ gat muɔɔr a yiëëdɛ nä a yiëëdɛ nä ji̱n kɛ cör wec mɛ dɔŋ. Kɔn ŋuɔ̱n ɛn ɛ tuɔ̱k bɛ la̱r yɛ kä bɛ nyɔ repeat ɛn ɣöö kɔn ŋuɔ̱n ɛn ɛ tuɔ̱k. Mä banɛ bä ruac in tɛmɛ kä media ɛn ɣöö ɛ gal ɛn kumɛ dɛl ɛ wä thok duëël ɛn ɛ kä kɔn. Wow. Cia ja cia canɛ dan approve ni gɔaa lɔŋ. Kä ni ti ca ŋa approve kɛn. They already show it ni ɣöö ca ŋa approve ni gɔaa lɔŋ. Kä approval nan ya kamä kɛn kumɛ nɛ mɛ kɛn government nɛ mɛ. Mɛ kuanɛ lɛ go̱o̱r kä Kiirɛ. Ciɛ mɛ by turn. Kä ciɛ mɛ by turn di ɛn in kuanɛ lɛ wä no̱o̱ŋ ni nä deputy mi mɔ wut diɛɛr mi yɔal kɛ mɔ wut jurä. Ɛn jɛn ɣöö ciɛ wä by turn. Mä ɛ by turn kä kɔn nä kä kɔn ji̱ IO den ɛ yuk guror dan kä. Canɛ te can mëëdan canɛ te can kä wur mi jɔal ɛ Taban Dɛŋ. IO ci rɔɔd guror kä ni. IO ci rɔɔd guror kä ni. Cuɔnɛ te can mi di̱i̱t thi̱n. Mëë ci Taban Dɛŋ ɛ bɛ lɔth ni jɛn kä ruaadɛ. What happened? Ɛn gua̱a̱th in jäl wi̱c yɛ thi̱n ɛn tämɛ dee ja̱l ɛ wur mi yɔal ɛ Taban Dɛŋ thi̱n. Ɛn ɛ gaari ma ɛn jɛn politic dan in nan kɔn nuɔ̱ɔ̱ri mi wa ɛ yɛ ɛn kumɛ dee lɛ kam ciɛ nyiŋu. La bä gat nuɔ̱ɔ̱rä bä ja̱l kɛɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba dɛn politic nan cä te rɛydɛ. I'm not part of it. I'm not part of it. Köö mi wa tuɔm lɔc, mi wa tuɔm lɔcdɛ Kuoth run ɛ ni go̱o̱rä jɛ ni ɣöö bä wä ja̱l la independent, bä wä cuɔ̱ŋ kä Junub. Mi wa yɛ wä leny cu ja bia wee yɛ ca naŋ ci ji̱ ŋu. A lar yɛn ɛn gɔ. Kam ni yɛ la example, kɛ kɔn cu ja banɛ gaat, banɛ kɛ pen ɣöö ba rɔ diɛn peace. Ɛ kɛ ɣöö ba gua̱l ɛ kumɛ, mɔ kumɛ. Ɛn inan pen in ɛ gaat ɣöö kɛn ɛ ba dir mi yɔal kɛ movement diɛn ɛ ba guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Bi raan yu tɔ̱ yɛ, ɛ kɔn ciɛ nyiŋu kɔn, ba, jɛn ba kam ni run ɛ la ɣöö ta̱a̱n ɛ tɔ̱ yɛ. And instead in ɣöö bi participate in ɣöö nɛmɛ ɛ kumɛ. Ji̱n ɛ kɔn ciɛ nyiŋu. Ɛn inan mi ji̱ raan ɛ woc wi̱i̱dɛ gaat gua̱a̱r. Lar ɛn ɛ lar guɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ movement. Ɛ raan te ni rɛydɛ, te ni rɛydɛ. Ji̱n bä dɔŋ lɔcdun ɣöö dee wä la ni ji̱n dee wä la kuäärä bä, by chance. You never even know. Not by ciɛ nyiŋu. Ɛ jɛ rimak ɛnan yɛ kam yɛn ɛn gɔaa ni yɛn ɔ kä kɔn. Ciɛ rimak mɔ bi län yɛn ɛ kɔn. Rimak kä diɛɛr mi yɔal kɛ, rimak kä puɔr pini. Ciɛ duŋ gat ma cär ëëdan ëë ca lat ɛ Ŋundɛŋ. Kɔn kuanɛ gui̱cnä duŋ gat ma cär kä rɔadɛ. Kä Ŋundɛŋ mä cɛ lar bä, mana Ŋundɛŋ mä cɛ kɔn jiö banɛ gua̱l. Kä banɛ ta̱a̱rɛ banɛ lɛ wä guic kɛ dee mä gua̱l ni jɛ ɛn diɛɛr mi yɔal kɛ kuäär Junub kɛ ɣöö Ŋundɛŋ mä yɛ lar ɛn ɣöö kɛ ɛn Junub. Mä yɛ kulɛ wee ɛn Junub kɔn banɛ däk piny thi̱n banɛ kuäär an kulɛ wä gua̱l would be better. But mä ŋuɔ̱n ɛn ɛ rɛy 64 tribe. Gur nyɔ rɔɔdu car kɛ dee. Think about it. Ruac inan, cä liŋ, kä cɛ cuth lɔcdɛ nä gɔaa ni ɣöö tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri mi la̱r kɛ kɛn. Yani nɔnɛ lɔ̱ŋ kɛ mi la cɔal kɛ kumɛ. Nɔnɛ kɛ mi cɔal kɛ kumɛ. Nɔnɛ lɔ̱ŋ, nɔnɛ lɔ̱ŋ ko̱o̱ŋ kumɛ mi wa yɛ den ɛ gua̱l ɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ma dee yu dɔ̱ŋ te te da̱ŋdɛ. Jɛn gua̱a̱th mi jɛn ɔ mɛ ɛn bä ku pen wanɔ, bi Kuoth guey bɛ te kɛɛl yɛ. Bia te mal yɛn ɛ ri kɔn diaal yi ben. Ɛ tɛth lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Banɛ ku thia̱a̱ŋ mal. Bye bye.